omuraria obreti kire nare gorige news nare chi radio chi TV chino chikobeka story nga muske governor na morogo eta town ya naba engineer babete chi reflector Yes. So I hope nga namagendo bari gosabei kuna bwente gocha amangi amagendo ari abwente gocha kanyanchwa Park Streets. Yes. Echo muske mo president ya confirm meeting 5 kilometers chirami ngoko ruchire nyanchwa erinde torusi amakori ari abekire gari at least na intutu chage gutara seramigo amagendo anda kabire na ya Nyambera market Nyambera market I can confirm wigira boni yo contractor were handed over amagendo anda gatatu daraja mbiri market we were given around 650 million igo aba engineer already mbaje toro gorigeri amagendo anda gatatu aba engineer mbaye tagotema gosabe between daraja mbiri na daraja moja gosento nyare go twara eprayoba ekonyara ko reduce jam within the town because amale market amale manda yani amagendo ande na ali akororu kisi tukabrong tutagete go expand epara amagendo ande oise kogenda kisi kirigorisi nkwaro chebire gitabi utagora nyo bono rende ebinde mbiri korregana ige kinta gete goteba ngeringa ki personally na jetoro and I want to confirm among esaba MC ba jetoro again togero kinta gete gotebinga we never went there for campaigns no nyeni inu se chibije chino ni maite mwachirigirisa and nare mwatoro jitokolete biara ngatuta ndoro ikanga kiechi campaign right now nukujaribu kupembereza abantu bari bande beira ni rense unabono kuroma Bay County mata murara bintu bikokoragana is only that otwacherere tukogenda state house we could have gone area kanga na into to asukire step Mheshimiwa Vincent Obuga asante sana Mheshimiwa Sincho kwirandi oku akiri aye bone myaka ni 3 muri obisi wakole mirimo na bwo mirimo yetu mwananchi mu mukorere une counter assembly insobra ibo ya muske governor Simba Paul Arati was it necessary was it mandatory was it a must mubwati ibintu which state house usena mubu ariko bikoraga yakora mubwate budget ya county Taiteko kubori the reason why to represent abananchi remember nga a budget yonsi pia ya Kenya ikoru national government yeah alisto ajeto maende tali oruto alino obisi ya serikali twajeto state house itali muchi oruto yes alino mochi no na yoga ni kwa ndo kwa bogera kwa nyuno anisha yes alino mochi ko weta ikero bwate mochando bwente go sororo oereze mejando igo ikero twajeto ne mejando ya Kisi County twajete kwa ereza because ye budget ya Kisi County at the moment in fact nenge a wage bill ya Kisi County era around 60 something 68%. Igo chibesa to gotigali togora magendo is about 32% I can confirm nganjigo isana okora magendo ya Kisi County. The only way turanyare ko sukato ikera bande no kogenda naende toteme ko kora robbing ye chibesa chinde from national government. Igo tindo jimagozo twajeta ali because unabona nare to kobegero magozo abandi batotebiri into one time abura nyole kirota one time maite ine tamu yende bagotomenta igo egendo ntagete goteba nga unaone genkurwa na bonkunya gusaba nga abantu bandi finally gende nga one time ingi baminute because at the moment injo already genchanganyite ikire bago gote one time mungo shumane yende bagocha comment igo kogenda kwitu Nairobi ntogende tiko guchibesa unabona arucha abandi bote lakini mheshimiwa utakwenda igure chibesa some questions came achiko rise ngelinga ekero mwachete egali fiste abantu baruchinga what was the conversation but no even a single MCA obete involved in the talk what was the role of MCAs gekora ndiye tikero mwikoto mwige mugakira ontagete gote media platforms te pwate the story ya ba MCA ekere twachetari ntwarwete proposals chito chikabari presented no leader majority umuske Henry Muracha nero represented the Kisi County from Nyamira ekabari presented no speaker we assembly ya Nyamira umuske Nyabaro then thereafter ntwabwate representation ya bali mibechai ntwabwate representation ya bari mibe kawa then finally omuntu crown etia mangana yonsi pi from Kisi County no muske governor nero kwanete bwo mwelio akamentera birikero kende tutarakwana